Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бу сагъатда, хар биригиз билгенден, Аллахха шукур, бизни миллетни арасында той-оюн къауумла, джырчыла асламдыла. Технологияла алгъа талай атлам этгени себебли, музыка джанында да уллу тюрлениуле болгъандыла. Эски джырлагъа джангы аранжировка этиб, ариу джырлайдыла. Алай болса да, биз алгъаракъ заманланы унутмазгъа керекбиз. Ол заманда бу сагъатдача компьютер деген зат алай джюрюмегенди. Асламысы ол сагъатда къол къобузда согъуб джырлагъандыла. Сёз ючюн айтыргъа, Ёзденланы Альберт, Тамбийланы Къасбот, Сылпагъарланы Мусса, Къаракетланы Махар, Джаммаланы Борис. Заман оза бара, къыл къобузну синтезатор ауушдурду. Аны бла бизни эстрадабызда джангы макъамла чыкъдыла. Не болса да, джырчыны ариу ауазы болуб, таб джырлай билсе, анга музыка да керек болмайды. Аллай адамларыбыз бардыла, Аллахха шукур. Бюгюн бизни студиягъа къонакъгъа керти ариу ауазы болгъан Джаммаланы Зекерияны джашы Борис келгенди. Аны бу сагъатда джаш къауум таный да болмазла, алай болса да, бизге эртделеден таныгъанла аны ауазын унутмагъандыла. Борис 1960-чы джыл Джамбулда туугъанды. Аны джыргъа фахмусу гитчелигинден ачыкъланнганды. Бюгюнлюкде Борис Уруб районда джашайды. Фермер мюлк къураб, мал бла кюрешеди. Алайды да, багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, къыл къобуз бла джырлагъа тынгыларгъа сюйгенлеге биз Борис бла ушагъыбызны башлайбыз. Бу гитара чот бла къачандан бери кюрешиб башлагъанса? Школ заман, сабийлик заман, ол кюрешиб гитарагъа илешген заманынгда башха джерде эшитиб, кёрюб ма башлагъанса алгъын джыллада? Ол заманда бусагъатдача эстрада джокъ эди да, бизни джырчыларыбыз къыл къобузда башлагъанла. Бу джаны бла сени творчество ишинг къалай башланнганын андан хапар айтсанг. Гитараны къайсы сабий да, къайсы неме да кёрсе, эшитсе, тартады да, ойнаргъа излейди, баш этеди. Уллуларымда кёре туруучу эдим. Меннге джетдирмей эдиле тюзю гитараны, осо. Неме эте билмей эдим. Школда да уллу согъа билгеним джокъ эди. Гитара бла керти былай къолума алыб ойнаб башлагъаным ма бери окъуугъа келгенимде, анда башлагъан эдим. Окъугъаным Черкесскеде, музыкальный училищеде окъугъанма. Бирге джашагъан эки, бир орус джаш бар эди. Кеси къобузчу эди. Но гитараны да уста согъа эди да, ол юретиб, аны бла неме этген эди. Не атха окъугъанса мында, не? Мен театральныйде окъууум, режиссёрма, профессионально музыкагъа юренмегенме. Ол джаны бла. Къайдам, джырларгъа керек бола эди да, сора джыр бла неме эте башлагъанлыкъда гитара да керек болду. Керек болгъаны себебли гитара бла кюреше башладым да, аны бла. Бора, энди гитара дегенлей, сёз ючюн, къайдам, адамны кеси да джазады сёзле, а былай алыб къарасанг, хар назму да джыргъа бирча тюшмейди. Сёз ючюн, бири тынчыракъ болады джыргъа, бири къыйыныракъ болады. Сен къайсы джаны бла хайырланаса? Сёз ючюн, бизни джазыучуларыбызны къайсыны табха санайса? Кёб окъугъан болса назмуланы, кёб джазыучудан джырла этген болса. Энди бизни ма бу кесибизни къарачай немеледен Сюйюнчлени Азаматны назмулары ариу келеди, былай бизни къарачай макъамлагъа. Сыйдам ариу назмулары барды. Къайдам, Лайпанланы Плял, Какушланы Хусейни да бек артда кеч неме этдим. Алай аны да бек ариу назмулары бар. Аны назмусуна да былай джаратыб бир джыр джазгъан эм. Къулийлени Къайсынны творчествосун бек джаратама. Анда юреннгенме деб айтсам да, назму джазаргъа, алдарыкъ тюлме. Аны бир да кючлю магъаналары да болгъан, былай джыргъа да келишген таб назмулары бар. Ма бусагъатда, сёз ючюн, хар неме унутула барады. Алгъын айтдым биягъында да, къыл къобуз бла ол заманда хар джырчы да алай эди. Сёз ючюн, бюгюнлюкде белгили джырчыларыбызны биз ол заманда къыл къобузда джырларындан таныйбыз десек да, уллу джангыллыкъ тюлбюз. Сёз ючюн, ол заманлада биз сабий болуб да, сен айтханлай, хар ким да къыл къобуз ойнаргъа тырмаша эди, аланы эджиктире кюрешиб. Бюгюнлюкде ол зат къалай эсе да былай унутула барады. Сен анга къалай къарайса? Бусагъатда келесе да бу джюрюшню кесинг да, Дамбайза джыл сайын бу «Горные вершины» деген фестивальда болады, сёз ючюн, анда, орусча айтсакъ, бу бардовский песня. Бизде ма ол заманда джырлагъанланы тенглешдирирге боллукъмуду, сен къалай ангылайса? Энди джырлагъанларын, къайдам, анда тематикалары, башлары башха тюрлю, бизге къарачай немеге келген затла барла деб айталмайма. Гитара бла да энди, къайдам, заманны кесине кёре бола, болур, бусагъатда студияла деб чыкъгъанла да, ол хазыр немеле бла этелле да, аны бла кюрешелле. Энди, Борис, ол да алайды, сёз ючюн, алгъын заманда ол эшитиб, сени джырларынгы сюйюб къалгъанла бусагъатда да асламдыла ол къыл къобуз бла. Ма бюгюнлюкде джангыртхан да болурса къауум джырынгы къыл къобуз бла, аладан бир-эки хапар айтсанг. Мен джазгъаным мен болады, къыл къобузсуз, былай макъам салыб, артда сёзле джазыб къойгъаным да болады. Асламысын алай болгъанлыкъгъа къыл къобуз бла этеме да, андан неме этеме. Къайдам, бир заман бош болгъан сагъатда, кюн сайын олтуруб къыл къобуз согъуб турама десем, алдарма. Былай бир бош заманда къолума тюшсе, олтуруб неме этеме. Не да, къайдам, анда-мында бир назму, джаратхан назмуму кёрюб къойсам, ол сагъатда макъам салыргъа тартады. Багъалы радио тынгылаучула, келигиз, энди Джаммаланы Борис кеси джазгъан «Медина» деген джыргъа тынгылайыкъ. Сыйлы Минги тауну къойнунда Къарачай Къобанны бойнунда чагъады сейир гюлюм, кюн сюйюмлю ариу Медина. Кёз джарыгъым Медина, джюрек джырым Медина. Джарыкъ кюлгенчигинг ичсем, тауча мийик болама. Джашнагъанлай тур тау элингден, къышны ачы сууукъ кюнюнде. Къадарны аяусуз джеллери кюлюмден айлансынла кери. Кёз джарыгъым Медина, джюрек джырым Медина. Джарыкъ кюлгенчигинг ичсем, тауча мийик болама. Булбулдан сюйюмлю ауазынг, тау джуртуму накъут-налмазынг. Шам Къарачайны асыу къызы, насып бла келсин джашил джазынг. Кёз джарыгъым Медина, джюрек джырым Медина. Джарыкъ кюлгенчигинг ичсем, тауча мийик болама, тауча мийик болама. Борис, энди ма ол аллында айтхан джазыучуларыгъызгъа къайтсакъ, Азаматны къайсы джырын айырып чертирге излейсе, макъамын къайсыгъа салгъанса, сёз ючюн, эм биринчи джырларынгы, бу поэтни назмуларын къайсы болгъандыла, андан хапар айтсанг. Эм биринчи салгъан назмусуну китапчыгъы тюшген эди. Бусагъатда атын да айталлыкъ тюлме, тюз эски китап. Республиканский библиотекагъа иш этип кирип, алай а табалмай кетдим аны китабын. Ол китапчыкъдан окъуп, аны бла джаратып джазгъан эди. Алгъыш болур дейме. Иги алгъа чыкъгъан китапчыкъладан эди ол. Талай назмусу барды, ма алада назмуларында бир 9-10 назмусун этген эм джырла. Ма андан башлагъан эм. А Айджаякъны уа газетде тюшюп къалып ол, аны бла джаза айланнган. «Архыз джулдузла» дегенни да джаратхан болур эдинг, аны къайсынчы джыллада кесингча макъам салып, энди радиону эртдеден тынгылагъанла, ол «Архыз джулдузла» дегенни атындан таныгъан болурла. Таулу къарнашыбыз Байчюкланы Абидин джырлагъан, ёзчю сёзле бир болгъанлыкъгъа, макъамын кесингча келишдирип, къыл къобузда. Аны юсюнден хапар айтсанг. Энди Азаматны хар назмусун алсанг да, анга джыр этмеген хазна назмусу къалгъан болмаз. Мен да назмуларын джаратып, аны бла этген эм. Тюзю, Абидинни этгенинден да хапарым джокъ эди, эшитген да этмеген эм джырын. Алай а назмуларын джаратхан эм да, былай кесибизча къарачай макъамла салыргъа излеп, аны бла этген эм. Былай 90-чы джылда болур эди. Энди сёзлерин Сюйюнчланы Азамат джазгъан, макъамын Джаммаланы Борис джарашдыргъан «Архыз джулдузла» деген джыргъа тынгылайыкъ. Архыз башында, ингир ауада, наныкъ суу тёгюп бояула. Мен нёгер болуп кетип барама, сени биргенге джаяулай. Архыз джулдузла, джаухар джулдузла, джарыкъ тиеди толгъан ай. Субай наратла джюрек къылача, сени атынгы шыбырдай. Тюз къатыбызда джаухар джулдуз да бизге бек сейир джаналла. Чынмакъ сют кибик муртху терекле, артыкъ да ариу чагъанла. Бир кёзюуледе джулдуз учады, сызгъаны кёкню джарытып. Учхан джулдузча сен кетип къалма, кесинги манга танытып. Эсде тутарма, сен да эсде тут, джулдузу саулукъ учханын. Кёкде элия джашнагъан кибик, сюйдюрюп тангны атханын. Архыз джулдузла, джаухар джулдузла, джарыкъ тиеди толгъан ай. Субай наратла джюрек къылача, сени атынгы шыбырдай. Сени атынгы шыбырдай. Сени атынгы шыбырдай. Энди кесинг джазгъан сёзлери, макъамы бла, эм, сёз ючюн, дуния башында эм ариу сезим сюймекликди да, сени талай джырынг анга аталыбды да, бир-эки джырынгдан хапар айтсанг, радиогъа тынгылаучулагъа къайсыланы теджерге излейик. Къыл къобузда эм биринчи джырынгы эсге тюшюраллыкъмыса, Борис, къайсы эди ол кесинг макъам салыб джыр этгенинг? «Узакъды арабыз» деген джырны биринчи атламларым ол эди. 80-чи джыллада джазгъан эм аланы. Энди бу джырны тенглерим бек джарата элле. Аны хаман тилеучен элле, ол джырынгы бир джырла деб. Алайда да, багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, Борисни эм биринчи джазгъан джырларыны бири «Узакъды арабыз» деген джыргъа тынгылайыкъ. Арабызгъа сирелгенле къаяла, джюрюрге да бек къыйындыла джолла. Сен джашайса элингде, мен а кенгде. Мен сени кече кёреме тюшюмде. Уянсам, излейме сени тюнюмде. Бек къыйынды узакъ джерден сюерге. Уянсам, излейме сени тюнюмде. Бек къыйынды узакъ джерден сюерге. Сени болур кесинги муратларынг. Кече келед сени манга суратынг. Сен джашайса тау эллени биринде. Узакъдаса сенден хапар билирге. Билалмайма не мадарла этерге. Керек тюлмю узакъдан къыз сюерге? Билалмайма не мадарла этерге. Керек тюлмю узакъдан къыз сюерге? Къуш болуб учар эм сени элинге. Мен билиб сен юйде болгъан кёзюуде. Ким биледи ол къысха заманлагъа сен болурса башха джашха къараргъа. Сюймеклик а джауун болуб джаумайды. Нек излетеди кесин бизге къайда да? Сюймеклик а джауун болуб джаумайды. Нек излетеди кесин бизге къайда да? Нек излетеди кесин бизге къайда да? Аллында айтханыбызча, къауум поэтлени назмуларына Джама улу Борис талай джыр да этгенди, аланы бири бла сизни шагъырей этебиз. Аны юсюнден Борис былай айтады. Энди джаш немелерибизни ичинде ол сагъатлада мен билиб, Лайпанланы Билалны назмуларын бек джаратхан эм. Андан юч-тёрт джыр джазгъан эм да. Бу джырны 90-чы джыллада радиогъа чыгъарыр умут бла неме этдим, алай болса да болмады. Счётубуз ол сагъатда джазалмай къалыб кетген эди. Энди ма бу заманлада джангыдан аны ызына къайтарыб, адамлагъа эшитдирирге разы болуб, аны бла теджейме. «Къобузчу къыз» деген джырны сёзлерин бу сагъатда Норвегияда джашагъан Лайпанланы Билал джазгъанды. Макъамы Джаммаланы Борисни. Ах, ол къызчыкъ къобузну алай таптал кел сокъду, динг тохтатды хауада къызгъан къоргъашын окъну. Къара къаш назик къызчыкъ этилмезликни этди. Къысыр ташны бюгече буз джюрегин эритди. Къара къаш назик къызчыкъ сокъгъан къызчыкъны эки къолу кесген кибик кёрюндю. Къайгъыны келир джолун къызчыкъ бюгече сокъгъан, рахатлыкъны тартыуу, сюймекликни, насыпны, ариулукъну тартыуу. Къызчыкъ бюгече сокъгъан, рахатлыкъны тартыуу, сюймекликни, насыпны, ариулукъну тартыуу. Джулдузла тепседиле чексиз кёкню кенгинде, умутларыма къошулуп, бюгече джюрегимде къобуз тюледи бюгече. Алай сейир согъулгъан ол джюрегиме эди мени сюйгеними къолунда. Къобуз тюледи бюгече, алай сейир согъулгъан ол джюрегиме эди мени сюйгеними къолунда. Мен сени алай сюеме, сюймеклик отда кюеме, кёрсем, унутама дунияны. Сюймеклигим къанатлыды, джашау деген терк атлыды, ашырмайыкъ бошха джылланы. Сюймеклигим къанатлыды, джашау деген терк атлыды, ашырмайыкъ бошха джылланы. Къачдан джазгъа болджал салып, джаздан къачха антла этип, энди тау башлары агъарды. Джюрекни базып ачалмай, айтыр сёзюмю айталмай, санга сюймеклигим къартайды. Джюрекни базып ачалмай, айтыр сёзюмю айталмай, санга сюймеклигим къартайды. Кечеги кёкге къарайма, анда джулдузла санайма, алай бла келтире тангымы. Джамчы да къалкъый уяна, санга антымы джоялмай, джюрегиме джаздым атынгы. Джамчы да къалкъый уяна, санга антымы джоялмай, джюрегиме джаздым атынгы. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Обалланы Ансар. Эсен къалыгъыз.